Si ton corps réclame le repos, mais que ton intérieur demeure agité, respire doucement maintenant. Tu n'as pas besoin de trouver les bons mots. Ne te juge pas parce que tu es fatigué. Ne te condamne pas parce que ton cœur tremble encore. Dieu voit ce que la journée a laissé en toi. Il voit les pensées qui reviennent. Il voit les tensions que tu caches. Il voit les inquiétudes qui cherchent une place dans ton sommeil. Et ce soir, tu vas les déposer devant lui, une par une. Avant que nous entrions plus profondément dans cette prière, pose un acte de confiance. Écris dans les commentaires « Seigneur, protège mes rêves et mon sommeil ». Écris-le comme une prière simple, comme une porte que tu ouvres à la paix de Dieu. Et si tu veux recevoir cette prière chaque soir, abonne-toi maintenant au canal. Ici, nous prions dans une atmosphère de paix, de protection, de confiance et d'abandon à Dieu. Dans cette prière, nous allons nous appuyer sur le psaume 91 et sur le psaume 35. Le psaume 91 pour demeurer sous l'abri du Très-Haut. Le psaume 35 pour remettre à Dieu les combats visibles et invisibles. Respire lentement. Relâche tes épaules. Ne force rien. Laisse seulement ton cœur comprendre ceci. Dieu n'est pas loin de cette nuit. Il n'est pas loin de ta chambre. Il n'est pas loin de ta maison. Il n'est pas loin de ceux que tu aimes. Même si ta foi est petite, elle peut encore recevoir une grande paix. Peut-être que le vrai poids de ce soir ressemble à cela, crainte de la nuit. Tu ne cherches pas une phrase religieuse de plus, tu cherches une présence capable de toucher ce point précis, crainte de la nuit. Alors ne te presse pas, laisse cette prière rejoindre l'endroit exact où ton âme a besoin d'être rassurée. Peut-être que tu connais cette sensation étrange, tu t'allonges enfin, mais ton esprit ne s'allonge pas avec toi. Ton corps est dans le lit, mais tes pensées sont encore dans les problèmes. Tu repenses à une conversation. Tu t'inquiètes pour une personne. Tu regardes demain comme si demain était déjà trop lourd. Tu te demandes comment certaines choses vont se régler, comment certaines portes vont s'ouvrir, comment ton cœur va retrouver une paix stable. Et parfois, ce n'est même pas un grand problème précis. C'est une fatigue intérieure, une tension diffuse, une impression que quelque chose pèse sur la maison, sur la famille, sur le sommeil, sur l'avenir. Tu veux dormir, mais tu veux aussi être rassuré. Tu veux te reposer, mais une partie de toi reste en alerte. Tu veux faire confiance, mais ton cœur a été tellement secoué que la confiance semble parfois difficile. Écoute doucement ceci. Dieu n'est pas absent de ta nuit. Il n'est pas seulement présent dans les moments où tu es fort, joyeux, concentré et capable de prier avec de belles paroles. Il est aussi présent quand tes phrases sont courtes. Il est présent quand ton seul soupir devient une prière. Il est présent quand tu ne sais plus quoi demander, mais que ton âme cherche encore sa paix. Cette nuit, tu peux venir sans masque. Tu peux venir avec ta fatigue. Tu peux venir avec tes questions. Tu peux venir avec tes peurs. Tu peux venir avec cette foi petite, fragile, mais réelle. La paix de Dieu ne dépend pas de ta capacité à contrôler la nuit. Elle vient quand ton cœur accepte d'être gardé par celui qui ne dort pas, qui ne sommeille pas, qui connaît les chemins invisibles et qui prend soin de ce que tes mains ne peuvent plus tenir. Nous allons donc déposer cette nuit devant lui. Non pas comme une formule rapide, non pas comme un texte froid, mais comme une prière profonde, lente, répétée, respirée, capable d'accompagner ton âme jusque dans le sommeil, que tout ce qui s'agite en toi commence à descendre, que tout ce qui crie en silence commence à s'apaiser, que cette nuit devienne un espace où Dieu peut toucher ton cœur avec douceur. Peut-être que tu as essayé de paraître calme toute la journée. Tu as répondu au message. Tu as fait ce qu'il fallait faire. Tu as continué à sourire, à parler, à avancer, alors qu'au fond de toi,
quelque chose demandait simplement du repos. Et maintenant que tout devient plus silencieux, ton âme se souvient de ce qu'elle a retenu. Elle se souvient des inquiétudes. Elle se souvient des responsabilités. Elle se souvient de cette pression intérieure qui ne se voit pas sur ton visage. Il y a aussi des soirs où l'on se sent entouré, mais pourtant seul dans son combat. On est dans une maison, mais le cœur cherche un refuge. On est dans un lit, mais l'esprit reste debout. On ferme les yeux, mais les pensées continuent de faire du bruit. Si c'est ton cas, ne te condamne pas. Tu n'es pas faible parce que tu as besoin d'être rassuré. Tu n'es pas loin de Dieu parce que tu es fatigué. Le Seigneur connaît la fatigue des cœurs qui ont beaucoup donné, beaucoup attendu, beaucoup supporté. Et ce soir, sa présence ne vient pas te presser, elle vient te rejoindre. Peut-être que cette nuit ne te demande pas d'être courageux à ta manière. Peut-être qu'elle te demande seulement d'être vrai devant Dieu. Vrai avec cette fatigue. Vrai avec cette inquiétude. Vrai avec cette sensation de porter trop de choses à la fois. Le Seigneur ne méprise pas une âme qui tremble. Il ne détourne pas son regard quand les pensées deviennent confuses. Il ne demande pas que tu aies déjà retrouvé la paix pour venir à lui. Il t'accueille pendant que tu la cherches encore. Alors, respire doucement. Tu n'as pas besoin de forcer ton cœur. Tu peux simplement rester là, sous son regard. Maintenant, si tu peux, prépare ton espace avec simplicité. Baisse un peu la lumière. Pose ton téléphone sans le tenir trop près de ton visage. Installe-toi dans une position où ton corps peut relâcher la tension de la journée. Tu n'as pas besoin de répondre à chaque phrase à voix haute. Tu peux simplement écouter. Tu peux respirer lentement. Tu peux laisser ton cœur suivre cette prière comme on suit une lumière douce dans une pièce sombre. Si tu es encore bien réveillé, prie avec moi. Si le sommeil commence à venir, ne lutte pas contre lui. Cette prière a été préparée pour accompagner ta nuit. À certains moments, nous allons parler directement à Dieu. À d'autres moments, nous allons écouter la parole. Et plus tard, nous entrerons dans des cycles courts, calmes et répétitifs, inspirés du psaume 91 et du psaume 35, pour que ton cœur ne reste pas seul dans le silence. Garde simplement cette intention. Seigneur, je te remets ma nuit. Tu peux poser une main sur ton cœur ou simplement respirer plus avec calme. Inspire doucement. Expire lentement. Encore une fois. Inspire. Expire. Que ta respiration devienne plus calme. Que ton visage se détende. Que tes pensées ne soient plus obligées de courir. Et si, pendant cette prière, tes yeux se ferment, laisse-les se fermer. Tu n'as pas besoin de prouver ta foi en restant tendu. Recevoir le repos peut aussi être une manière de faire confiance. Que cette prière continue de remplir la chambre, la maison, l'atmosphère, comme une présence paisible. Que la parole de Dieu accompagne ton sommeil. Que ton cœur entende, même dans le repos, Dieu veille. Tu peux aussi laisser cette prière devenir très simple. Pas un effort de concentration. Pas une performance spirituelle. Pas un moment où tu dois réussir à sentir quelque chose. Seulement une présence. Une parole. Un souffle plus calme. Si une phrase te touche, garde-la doucement. Si une phrase passe sans que tu l'écoutes vraiment, laisse-la passer. La paix de Dieu n'a pas besoin d'être forcée. Elle peut descendre lentement, comme une lumière qui ne fait pas de bruit. Pendant cette prière, ne cherche pas à tout analyser. Ne cherche pas à contrôler ton niveau d'attention. Laisse seulement ton âme revenir au Seigneur, encore et encore, avec douceur. Même si ton corps se détend avant la fin, cette atmosphère peut continuer à accompagner ta chambre. Et si quelqu'un d'autre dort près de toi, que cette paix touche aussi son repos. Seigneur mon Dieu,
Je viens devant toi avec simplicité. Je te remets cette journée. Je te remets ce qui a été beau, ce qui a été difficile, ce qui m'a encouragé et ce qui m'a épuisé. Je te remets mes paroles, mes silences, mes décisions, mes hésitations, mes réactions, mes pensées intérieures cachées, mes inquiétudes répétées et mes fatigues accumulées. Je ne veux pas entrer dans le sommeil avec un cœur rempli de tout ce que tu m'invites à déposer. Pardonne-moi pour les moments où j'ai laissé la peur parler plus fort que la foi. Pardonne-moi pour les fois où j'ai voulu tout contrôler alors que tu m'appelais à te faire confiance. Pardonne-moi pour les paroles dures, les pensées intérieures lourdes, les jugements cachés, les impatiences, les colères silencieuses et tout ce qui a pu troubler mon cœur. Seigneur, je te demande de purifier mon âme. Lave ce qui doit être lavé. Apaise ce qui doit être apaisé. Restaure ce qui doit être restauré. Je refuse de dormir sous le poids de la culpabilité si tu m'offres le pardon. Je refuse de garder dans mon cœur ce que ta grâce veut enlever. Je dépose devant toi les personnes qui m'ont blessé. Je dépose les conversations qui tournent encore dans ma tête. Je dépose les injustices que je n'ai pas su résoudre. Je dépose les erreurs que je regrette. Je dépose les décisions que je ne peux plus changer. Je dépose aussi mes attentes, mes déceptions, mes tensions, mes peurs et mes efforts. Seigneur, prends ma journée comme elle est. Entre dans les endroits désordonnés de mon cœur. Que le sang de Jésus couvre mes pensées intérieures. Que ta miséricorde me relève. Que cette nuit ne soit pas la continuation de mes combats, mais un lieu de repos dans ta présence. Je choisis de ne pas tout comprendre maintenant. Je choisis de ne pas tout réparer maintenant. Je choisis de ne pas porter pendant mon sommeil ce que tu me demandes de te remettre. Mon Père, je t'appartiens. Ma maison t'appartient. Ma famille t'appartient. Mon sommeil t'appartient. Mon sommeil t'appartient. Même ce que je n'arrive pas à dire t'appartient. Je te donne mes inquiétudes financières, mes peurs de santé, mes tensions relationnelles, mes pensées intérieures sur l'avenir, mes souvenirs du passé et mes fatigues que personne ne voit. Je te demande de fermer doucement la porte de cette journée, non pas en niant ce qui s'est passé, mais en le plaçant sous ton autorité. Que la nuit ne soit pas remplie de regrets, que mon cœur ne repasse pas sans cesse les mêmes scènes, que mon esprit ne soit pas accusé pendant qu'il devrait se reposer. Seigneur, je reçois ton pardon, je reçois ta paix, je reçois ton repos, et je me couche dans la confiance, non parce que tout est résolu, mais parce que tu es fidèle. Seigneur, je te remets aussi les pensées intérieures que je n'ai pas su maîtriser. Je te remets les réponses que j'attendais et qui ne sont pas encore venues. Je te remets les personnes que j'aime, même celles que je ne peux pas protéger par mes propres forces. Ce soir, je ne veux pas entrer dans le sommeil avec un cœur fermé. Je ne veux pas garder la colère comme une couverture. Je ne veux pas garder l'inquiétude comme une présence dans ma chambre. Je ne veux pas laisser les paroles blessantes de la journée parler plus fort que ta paix profonde. Lave ce qui a été lourd. Apaise ce qui a été confus. Remets de l'ordre dans ce qui s'est agité en moi. Et si j'ai porté un fardeau que tu ne m'as jamais demandé de porter, donne-moi la grâce de le déposer maintenant. Je te remets aussi les choses que j'ai gardées pour moi, les inquiétudes que je n'ai pas voulu montrer, les larmes que je n'ai peut-être pas versées, les paroles que j'aurais voulu entendre et que je n'ai pas entendues, les réponses que j'attendais et qui n'ont pas encore été données. Seigneur, visite cette partie de mon cœur qui ne sait plus comment demander de l'aide. Visite cette fatigue qui se cache derrière mes habitudes. Visite ce sentiment de devoir toujours tenir bon. Je te demande pardon pour les moments où mon cœur s'est fermé par protection. Pardon pour les fois où j'ai laissé la dureté prendre la place de la confiance. Pardon pour les fois où j'ai gardé une inquiétude comme si elle pouvait me protéger.
Je te remets le besoin d'avoir toujours raison. Je te remets le besoin de tout expliquer. Je te remets le besoin de répondre intérieurement à ceux qui m'ont blessé. Je te remets les pensées qui reviennent pour me justifier, me défendre, me fatiguer. Père, ce soir je ne veux pas dormir en argumentant dans mon esprit. Je ne veux pas passer la nuit à refaire des conversations. Je ne veux pas laisser mon âme travailler pendant que mon corps cherche le repos. Je te donne ce que je comprends. Je te donne ce que je ne comprends pas. Je te donne ce qui me semble injuste. Je te donne ce qui me semble lent. Je te donne aussi les portes que je voudrais voir s'ouvrir plus vite. Que ta paix profonde vienne fermer doucement ce jour. Que ton pardon retire l'accusation. Que ton amour me rappelle que je ne suis pas réduit à mes erreurs, à mes retards, à mes limites, ni à mes peurs. Je m'abandonne à toi comme je suis, sans masque, sans défense, sans prétendre que tout va bien. Je viens simplement vers toi, parce que tu es mon Père. Je te remets aussi ma manière de me juger moi-même, les phrases dures que je me suis dites intérieurement, les accusations que j'ai acceptées comme si elles venaient de toi, alors qu'elles ne produisaient ni paix profonde, ni repentance, ni confiance. Seigneur, que ta voix soit plus forte que l'accusation. Que ton amour me ramène vers toi sans m'écraser. Ce soir, nous demandons à Dieu une paix profonde, très concrète. Protection des rêves, sommeil paisible, paix profonde de l'inconscient. Pas une paix profonde théorique, pas une paix profonde qui ignore ta réalité. Une paix profonde qui descend dans les pensées, qui calme les scénarios et qui rend le sommeil possible. Père, viens maintenant calmer les pensées qui courent dans mon esprit. Là où il y a de l'agitation, dépose ton silence. Là où il y a de la crainte, dépose ta présence. Là où il y a des scénarios qui m'épuisent avant même que demain arrive, viens établir ta vérité. Je te donne chaque pensée qui revient sans cesse. Je te donne cette inquiétude qui tourne en boucle. Je te donne ce sujet que je n'arrive pas à lâcher. Je te donne cette personne pour laquelle mon cœur reste préoccupé. Je te donne cette situation que je voudrais régler, mais que je ne peux pas contrôler pendant la nuit. Seigneur, enseigne à mon âme à se taire devant toi. Que mon esprit ne soit pas une maison ouverte à l'angoisse. Que mes pensées ne soient pas conduites par la crainte, mais ramenées doucement vers ta paix. Je déclare que mon sommeil n'appartient pas à la confusion. Je déclare que ma nuit n'appartient pas aux pensées qui m'accusent. Je déclare que mon repos n'appartient pas aux inquiétudes. Mon repos appartient à Dieu. Père, couvre mon imagination. Couvre ma mémoire. Couvre les endroits de mon cœur où certaines paroles ont laissé des traces. Couvre les souvenirs qui reviennent au mauvais moment. Couvre les peurs anciennes qui cherchent encore une place dans ma nuit. Au nom de Jésus, je renonce à l'agitation intérieure. Je renonce à la crainte de demain. Je renonce au besoin de tout résoudre maintenant. Je renonce à cette pression de devoir être fort tout le temps. Je renonce à la fatigue de vouloir contrôler chaque détail. Et je reçois ton repos comme un don. Dans quelques instants, nous allons prier plus précisément pour ta maison, pour ta famille, pour les portes, pour les chambres, pour l'atmosphère du lieu où tu dors. Ne coupe pas cette prière maintenant. Laisse cette partie venir couvrir ce qui t'entoure. Parce que parfois le cœur a besoin de paix, mais la maison aussi a besoin d'être remise entre les mains de Dieu. Parfois, ce n'est pas seulement ton esprit qui est fatigué. C'est l'ambiance autour de toi. Ce sont les tensions accumulées. Ce sont les paroles de la journée. Ce sont les peurs que l'on ne voit pas, mais que l'on ressent. Alors reste encore un moment. Laisse Dieu toucher l'intérieur, puis l'extérieur. Laisse Dieu calmer ton cœur, puis couvrir ta maison. Seigneur, prépare mon âme à recevoir cette protection. Que chaque pensée se baisse devant ton nom. Que chaque inquiétude perde son autorité.
que chaque crainte devienne petite devant ta présence. Que mon esprit ne cherche plus des réponses dans la panique. Que mon cœur apprenne à attendre dans la paix. Je respire dans ta paix. Je repose dans ta fidélité. Je m'abandonne dans tes mains. Et maintenant, Seigneur, viens étendre ta protection sur tout ce qui est lié à ma nuit. Père, je te demande de poser ta paix sur les pensées qui reviennent toujours au même endroit. Quand mon esprit veut refaire la journée, rappelle-moi que cette journée est terminée. Quand mon cœur veut anticiper demain, rappelle-moi que demain est entre tes mains. Quand une crainte cherche à grandir dans le silence, que ta présence lui retire sa force. Je refuse de laisser mon lit devenir un lieu de combat intérieur. Je refuse de laisser la nuit devenir un terrain d'angoisse. Je demande que mon esprit apprenne à se reposer en toi, même avant d'avoir toutes les réponses. Que chaque pensée excessive soit ralentie. Que chaque image inquiétante perde son poids. Que chaque scénario de peur soit remplacé par une confiance simple. Dieu veille. Seigneur, il y a des pensées intérieures qui ressemblent à des vagues. Elles arrivent une première fois. Puis elles reviennent encore, jusqu'à donner l'impression que le cœur ne trouvera jamais le silence. Mais ce soir, je demande que ta paix soit plus forte que ces vagues, que ta vérité devienne plus stable que mes scénarios, que ta présence parle plus doucement, mais plus profondément que mes inquiétudes. Je te donne les questions qui commencent par « et si ?» Et si cela ne change pas? Et si je n'y arrive pas? Et si demain est trop lourd? Et si cette situation empire? Et si je suis seul? Père, je remets chaque « et si » sous ton autorité. Je ne connais pas tous les détails de demain, mais toi, tu les connais. Je ne vois pas toutes les solutions, mais toi, tu ouvres des chemins. Je ne peux pas porter l'avenir pendant la nuit. Alors je le dépose devant toi. Apprends à mon esprit à reconnaître quand une pensée n'est plus utile. Apprends à mon cœur à revenir à une vérité simple. Dieu est présent. Dieu veille. Dieu garde. Dieu sait. Dieu agit. Que cette vérité ne soit pas seulement répétée par ma bouche, mais reçue dans mes profondeurs. Que la paix descende dans ma respiration. Que la paix descende dans mon ventre. Que la paix descende dans mes épaules. Que la paix descende jusque dans cette partie de moi qui restait contractée par peur. Je n'ai pas besoin de gagner cette bataille mentale maintenant. Je peux la remettre à Dieu. Je peux arrêter de répondre aux pensées intérieures qui m'épuisent. Je peux laisser la présence du Seigneur occuper l'espace que l'angoisse voulait prendre. Quand mon esprit veut chercher une solution dans la fatigue, apprends-moi à attendre le matin. Quand mon cœur veut décider dans la peur, apprends-moi à rester dans ta paix. Cette nuit n'est pas faite pour résoudre toute ma vie. Cette nuit est faite pour me reposer en toi. Je remets à demain ce qui appartient à demain. Je remets à tes mains ce qui dépasse mes mains. Et je reçois maintenant la permission de cesser de lutter. Père, je te demande aussi de mettre une distance entre mon âme et les pensées intérieures qui veulent l'envahir. Qu'elle ne soit plus si proche, qu'elle ne parle plus si fort, qu'elle ne décide plus de l'atmosphère de ma nuit. Je ne veux pas discuter avec chaque peur. Je ne veux pas suivre chaque scénario. Je ne veux pas donner mon attention à tout ce qui m'épuise. Je choisis une pensée plus simple. Dieu est avec moi. Dieu garde ma nuit. Dieu connaît demain. Dieu ne m'abandonnera pas pendant que je dors. Que cette pensée simple devienne plus profonde que toutes les autres. Maintenant, nous allons élargir cette prière à toute la maison. Pas seulement à ton cœur, pas seulement à ton lit, à ton foyer, aux portes, aux pièces, aux personnes présentes et même à celles que ton cœur porte à distance. Seigneur, je te présente maintenant cette maison. Je te présente chaque pièce, chaque porte, chaque fenêtre, chaque couloir, chaque chambre, chaque lit, chaque endroit où quelqu'un va se reposer.
Que ta paix remplisse ce lieu. Que toute atmosphère lourde soit dissipée par ta présence. Que toute tension cachée, toute inquiétude accumulée, toute fatigue spirituelle et émotionnelle soit déposée devant toi. Seigneur, couvre ma famille, couvre ceux qui dorment près de moi. Couvre ceux qui sont loin de moi. Couvre ceux pour qui je prie souvent en silence. Couvre ceux que je ne peux pas protéger par mes propres forces. Je te confie les enfants. Je te confie les parents. Je te confie les conjoints. Je te confie les frères, les sœurs, les personnes aimées, les personnes vulnérables, les personnes malades, les personnes seules. Père, que ta main soit sur chacun. Là où il y a de la peur, que ta paix entre. Là où il y a des conflits, que ton amour commence une œuvre. Là où il y a de l'insécurité, que ta protection soit comme un mur invisible. Là où il y a des pensées intérieures sombres, que ta lumière se lève. Au nom de Jésus, je demande que cette maison ne soit pas livrée à l'agitation de la nuit. Je demande que les rêves soient gardés. Je demande que le sommeil soit restauré. Je demande que les cœurs fatigués soient consolés. Je demande que les personnes qui entrent dans cette nuit avec le poids de la journée trouvent un repos réel. Seigneur, ferme les portes qui doivent être fermées. Ferme les portes à la peur. Ferme les portes à la confusion. Ferme les portes aux paroles qui blessent encore. Ferme les portes aux souvenirs qui tourmentent. Ferme les portes à tout ce qui veut voler la paix. Et ouvre les portes que toi seul peux ouvrir. Ouvre la porte de la paix. Ouvre la porte du repos. Ouvre la porte de la consolation. Ouvre la porte de la protection. Ouvre la porte de la confiance. Que cette maison soit visitée par ta présence. Que cette nuit soit gardée par ton amour. Que chaque personne sous ce toit ou liée à cette prière soit déposée dans tes mains. Seigneur, je ne peux pas veiller sur tout. Je ne peux pas être partout. Je ne peux pas contrôler chaque détail. Mais toi, tu ne dors ni ne sommeilles. Alors je te confie ce que mes yeux ne peuvent pas voir. Je te confie ce que mes mains ne peuvent pas tenir. Je te confie ce que mon cœur ne sait plus comment porter. Protège les pensées intérieures de ceux qui dorment ici. Protège les rêves. Protège le repos. Protège les émotions fragiles. Protège ceux qui se sentent seuls même dans une maison pleine. Protège ceux qui se couchent avec une peine cachée. Protège ceux qui ont peur de demain. Que ta paix ne soit pas seulement une idée, mais une présence réelle. Que ta protection ne soit pas seulement un mot, mais une couverture spirituelle. Que ton nom soit comme une lumière douce dans cette maison. Que l'angoisse sorte, que la paix entre. Que la peur se taise, que la confiance grandisse. Seigneur, demeure ici. Que ta protection demeure ici. Que ta paix demeure ici. Que ton nom soit honoré dans cette maison. Seigneur, je te demande de poser une atmosphère de paix dans chaque pièce. Que cette maison ne soit pas remplie d'agitation, mais de repos. Que les murs, les portes, les fenêtres, les couloirs et les chambres soient comme entourés par ta présence. Là où il y a eu dispute, apporte le calme. Là où il y a eu inquiétude, apporte la confiance. Là où il y a eu fatigue, apporte le renouvellement. Je te confie les enfants, les parents, les conjoints, les frères, les sœurs, les proches, et même ceux qui sont loin de cette maison, mais proches de mon cœur. Pendant que je dors, Seigneur, continue de prendre soin de ce que je ne peux pas surveiller. Que ma famille ne soit pas abandonnée à la peur. Que ma maison ne soit pas livrée à l'angoisse. Que tout soit remis sous l'autorité douce et puissante de Jésus. Je te demande aussi de visiter les endroits de cette maison qui ont porté des tensions. Les pièces où des paroles dures ont été dites. Les endroits où quelqu'un a pleuré en silence. Les lieux où l'inquiétude a semblé rester dans l'air. Que ta paix ne soit pas seulement sur les personnes,
mais aussi sur l'atmosphère. Que cette maison respire autre chose que la fatigue. Que cette maison reçoive une douceur nouvelle. Je te confie les portes par lesquelles nous entrons et sortons. Que rien de mauvais ne s'installe ici. Je te confie les fenêtres qui regardent vers la nuit. Que la peur ne passe pas par le silence. Je te confie les chambres. Que les rêves soient apaisés. Que les enfants dorment en sécurité. Que les adultes qui portent beaucoup puissent enfin relâcher. Que les personnes seules ne se sentent pas oubliées. Que les personnes malades soient consolées. Que ceux qui attendent une réponse trouvent la force de dormir malgré l'attente. Seigneur, couvre aussi les familles séparées par la distance. Couvre ceux que j'aime, mais que je ne peux pas rejoindre ce soir. Couvre ceux qui sont sur la route, au travail, à l'hôpital, dans une chambre inconnue, dans un lieu où ils ont besoin de ton secours. Je ne peux pas être auprès de chacun. Mais toi, tu peux. Je ne peux pas veiller sur chaque respiration. Mais toi, tu veilles. Alors je refuse de laisser l'amour devenir inquiétude permanente. Je transforme mon inquiétude en intercession. Je transforme ma peur en confiance. Je transforme mon impuissance en prière. Que cette maison soit gardée. Que cette famille soit gardée. Que ceux que je porte dans mon cœur soient gardés. Que tout ce qui appartient à cette nuit soit placé sous le nom de Jésus. Que les personnes qui entreront demain dans cette maison rencontrent aussi une atmosphère différente. Une atmosphère plus douce. Une atmosphère plus paisible. Une atmosphère où la peur ne dirige plus les paroles. Seigneur, bénis les repas, les conversations, les silences et les réveils de cette maison. Que cette nuit prépare un lendemain plus calme. Que la paix que tu poses maintenant reste comme une semence dans ce lieu. S'il y a quelqu'un dans cette maison qui n'arrive pas à parler de sa douleur, que ta présence parle à cette personne. S'il y a quelqu'un qui porte une peur en silence, que ta paix trouve ce cœur. S'il y a quelqu'un qui se sent fatigué de demander, fatigué d'attendre, fatigué de lutter, que cette nuit soit un signe de ton soin. Rien dans cette maison n'est trop petit pour ton amour. Aucune larme n'est invisible pour toi. Seigneur, pose aussi ta paix sur les détails ordinaires de cette maison. Sur les objets que nous touchons chaque jour. Sur les lieux où nous passons sans penser. Sur les coins silencieux. Sur les pièces qui gardent parfois le souvenir de nos tensions. Que rien ne reste fermé à ta présence. Que ton amour circule là où l'inquiétude avait pris de la place. Que cette maison ne soit pas seulement un endroit où l'on dort, qu'elle devienne un lieu où l'on peut respirer, un lieu où l'on peut revenir à la paix, un lieu où ton nom est honoré, même dans le silence. Je te remets aussi les charges que chaque personne porte sans les dire, les questions cachées, les peurs discrètes, les attentes qui fatiguent, les douleurs qu'on ne sait pas expliquer. Que ta main touche chacun avec douceur. Nous allons maintenant nous approcher du psaume 91. Ne le reçois pas seulement comme un texte ancien. Reçois-le comme une parole d'abri. Une parole qui rappelle à ton âme que Dieu n'est pas fragile, que sa protection n'est pas limitée, que sa présence peut entourer ce que tu ne maîtrises pas. Le psaume 91 parle de refuge. Il parle d'une demeure secrète. Il parle de l'ombre du Tout-Puissant. Il parle de sécurité, non parce que la nuit serait vide de difficultés, mais parce que Dieu demeure au-dessus de ce qui menace. Avant d'écouter ce psaume, prépare ton cœur. Dis intérieurement, « Seigneur, je viens sous ton abri. Je ne viens pas avec arrogance. Je ne viens pas avec agitation. Je viens comme un enfant qui cherche la maison du Père. Que chaque verset soit comme une couverture sur mon esprit. Que chaque promesse soit comme une lumière dans ma chambre. Que chaque parole ramène mon cœur à la confiance. Si une pensée essaie encore de t'emporter, laisse-la passer.
reviens simplement à la présence de Dieu. Nous allons entrer dans cette parole lentement. Et après chaque partie, nous laisserons une courte prière déposer cette promesse sur ton sommeil, ta maison, ta famille et ton cœur. Le but n'est pas de réciter vite. Le but est de laisser la parole descendre. Laisse ton âme entendre que Dieu est un refuge. Laisse ton corps entendre qu'il peut se reposer. Laisse ta maison entendre que le Seigneur est présent. Que cette lecture ouvre une zone de paix autour de toi. Que cette parole commence à couvrir ce que ton inquiétude ne peut pas protéger. Le refuge du psaume 91 n'est pas une fuite, c'est une demeure. C'est l'endroit secret où l'âme cesse de courir partout pour chercher de la sécurité. C'est l'endroit où l'on reconnaît que le Très-Haut est plus grand que ce qui menace, plus stable que ce qui change, plus proche que ce qui fait peur. Quand tu vas entendre cette parole, ne l'écoute pas comme une information. Écoute-la comme une invitation à demeurer, une invitation à laisser Dieu couvrir ce que ton contrôle ne peut pas couvrir. Une invitation à quitter la tension intérieure pour entrer dans l'abri du Père. Si ton esprit s'agite encore, reviens simplement à ce mot, refuge. Dieu est mon refuge. Pas seulement une idée, pas seulement une phrase connue, mais une réalité pour cette nuit. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Seigneur, que cette parole ne reste pas seulement dans mes oreilles, qu'elle descende dans mon cœur, qu'elle descende dans ma maison, qu'elle descende dans mon sommeil. Tu es mon refuge, tu es ma forteresse, tu es mon Dieu, en qui je me confie. Je ne veux pas dormir sous la peur, mais sous ton ombre. Je ne veux pas traverser cette nuit avec un esprit agité, mais avec un cœur gardé par ta fidélité. Père, quand ce psaume parle d'abri, apprends-moi à ne pas chercher mon abri dans le contrôle. Quand il parle de refuge, apprends-moi à ne pas chercher mon refuge dans mes propres forces. Quand il parle de délivrance, rappelle-moi que tu vois les pièges que je ne vois pas. Quand il parle de protection, rappelle-moi que tu connais ce qui se passe dans le visible et dans l'invisible. Que cette promesse couvre mon sommeil. Que cette promesse couvre mes pensées. Que cette promesse couvre cette maison. Que cette promesse couvre ceux que j'aime. Je dépose sous ton abri les choses que je ne peux pas surveiller cette nuit. Je dépose sous ton abri les portes, les fenêtres, les chambres, les chemins, les décisions, les conversations, les silences, les inquiétudes et les besoins. Que ta fidélité soit comme un bouclier, que ta présence soit comme une muraille, que ta paix soit comme une couverture posée sur mon âme. Seigneur, délivre-moi de ceux qui cherchent à voler ma paix.
Délivre-moi des pensées qui attaquent la nuit. Délivre-moi des peurs qui reviennent dans le silence. Délivre-moi de l'angoisse qui s'installe sans permission. Délivre-moi des souvenirs qui m'épuisent. Délivre-moi de cette impression que je dois rester en alerte pour que tout tienne debout. Je choisis de demeurer sous l'abri du Très-Haut. Je choisis de reposer à l'ombre du Tout-Puissant. Je choisis de confesser que tu es mon refuge et ma forteresse. Mon sommeil est remis à Dieu. Ma nuit est entre ses mains. Ma maison est sous sa protection. Mon cœur peut se reposer. Et même si tout n'est pas encore résolu, je peux dormir dans la confiance, parce que Dieu veille. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Seigneur, que cette parole ne reste pas seulement dans mes oreilles, qu'elle descende dans mon cœur, qu'elle descende dans ma maison, qu'elle descende dans mon sommeil. Tu es mon refuge, tu es ma forteresse, tu es mon Dieu, en qui je me confie. Je ne veux pas dormir sous la peur, mais sous ton ombre. Je ne veux pas traverser cette nuit avec un esprit agité, mais avec un cœur gardé par ta fidélité. Père, quand ce psaume parle d'abri, apprends-moi à ne pas chercher mon abri dans le contrôle. Quand il parle de refuge, apprends-moi à ne pas chercher mon refuge dans mes propres forces. Quand il parle de délivrance, rappelle-moi que tu vois les pièges que je ne vois pas. Quand il parle de protection, rappelle-moi que tu connais ce qui se passe dans le visible et dans l'invisible. Que cette promesse couvre mon sommeil. Que cette promesse couvre mes pensées. Que cette promesse couvre cette maison. Que cette promesse couvre ceux que j'aime. Je dépose sous ton abri les choses que je ne peux pas surveiller cette nuit. Je dépose sous ton abri les portes, les fenêtres, les chambres, les chemins, les décisions, les conversations, les silences, les inquiétudes et les besoins. Que ta fidélité soit comme un bouclier. Que ta présence soit comme une muraille. Que ta paix soit comme une couverture posée sur mon âme. Seigneur, délivre-moi de ceux qui cherchent à voler ma paix. Délivre-moi des pensées qui attaquent la nuit. Délivre-moi des peurs qui reviennent dans le silence. Délivre-moi de l'angoisse qui s'installe sans permission. Délivre-moi des souvenirs qui m'épuisent. Délivre-moi de cette impression que je dois rester en alerte pour que tout tienne debout. Je choisis de demeurer sous l'abri du Très-Haut. Je choisis de reposer à l'ombre du Tout-Puissant. Je choisis de confesser que tu es mon refuge et ma forteresse. Mon sommeil est remis à Dieu. Ma nuit est entre ses mains. Ma maison est sous sa protection. Mon cœur peut se reposer. Et même si tout n'est pas encore résolu,
Je peux dormir dans la confiance, parce que Dieu veille. Après cette parole, je choisis de ne pas regarder la nuit comme un danger. Je la regarde comme un lieu où Dieu peut me couvrir. Seigneur, que chaque promesse de ce psaume descende sur mon esprit comme une paix lente. Que l'abri du Très-Haut ne soit pas seulement une idée, mais une réalité pour ma maison. Quand le texte parle de protection, que mon cœur entende que je ne suis pas oublié. Quand le texte parle de refuge, que mon âme comprenne qu'elle peut cesser de courir. Je me place sous ton ombre. Je place mon sommeil sous ton regard. Je place mes pensées sous ta parole. Et je demande que cette nuit soit enveloppée par la sécurité que toi seul peux donner. Seigneur, quand ta parole dit que je repose à l'ombre du Tout-Puissant, je choisis de ne pas rester sous l'ombre de la peur. Je ne veux pas dormir sous l'ombre des mauvaises nouvelles. Je ne veux pas dormir sous l'ombre des souvenirs douloureux. Je ne veux pas dormir sous l'ombre des menaces imaginées par mon esprit fatigué. Je viens sous ton ombre. Une ombre de paix, une ombre de présence, une ombre de protection. Que cette parole couvre aussi les petits détails de ma nuit. Le moment où je ferme les yeux. Le moment où je me réveille peut-être quelques instants. Le moment où mon corps cherche une position de repos. Le moment où une pensée essaye de revenir. À chaque fois, rappelle doucement à mon âme, le Seigneur est mon refuge. Père, je reçois la promesse de tes anges, non comme une curiosité, mais comme un signe de ton soin. Tu connais mes voies, tu connais mes pas, tu connais les chemins de demain. Tu connais ce qui doit être évité, corrigé, protégé, éclairé. Je ne marche pas seul. Je ne dors pas seul. Je ne traverse pas cette saison seul. Que le psaume 91 devienne une couverture sur mon imagination, qu'il enlève les images de peur, qu'il remplace la panique par la confiance, qu'il remplace l'impression d'être exposé par la certitude d'être gardé. Je me place de nouveau sous l'abri du Très-Haut, et je laisse cette parole descendre plus bas que mes pensées, jusqu'à mon cœur, jusqu'à mon sommeil, jusqu'à la paix. Je reçois aussi cette promesse pour les moments où je ne sens rien. Quand je ne ressens pas la paix, ta parole demeure vraie. Quand je ne comprends pas les circonstances, ta fidélité demeure vraie. Quand je suis fragile, ton abri demeure vrai. La force de cette nuit ne vient pas de mes émotions, elle vient de ta promesse. Et ta promesse ne change pas pendant que je dors. Je laisse maintenant le psaume 91 parler plus lentement à mon âme. Je ne cours pas sur la promesse. Je la reçois. Je ne passe pas vite devant l'abri. J'entre dans l'abri. Je ne répète pas seulement que Dieu est refuge. Je viens me cacher en lui. Quand la nuit devient profonde, que cette parole demeure profonde aussi. Quand le silence grandit, que ta présence grandisse dans mon cœur. Quand mes yeux se ferment, que mon âme reste couverte. Seigneur, fais de cette promesse une paix qui descend doucement. Pas une émotion bruyante, pas une force fabriquée, mais une sécurité simple, calme, réelle. Je repose sous ton ombre, je repose sous ta fidélité, je repose sous ton regard. Nous allons maintenant entrer dans le psaume 35. Ce psaume a un ton différent. Il parle de combat, il parle d'opposition. Il parle de moments où l'âme ne sait plus se défendre seule et demande à Dieu d'intervenir. Mais nous allons le prier avec calme, pas avec agitation, pas avec colère, pas pour nourrir la peur. Nous allons le prier pour remettre à Dieu ce que nous ne pouvons pas contrôler pendant la nuit. Psaume 35. De David. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut.
qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur route soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse. Sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut, comme toi, délivrer le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent. Ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, je priais, la tête penchée sur mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse. Puis, quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent à mon insu pour m'outrager. Ils me déchirent sans relâche. Avec les impies, les parasites moqueurs, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusques à quand le verras-tu? Protège mon âme contre leurs embûches, ma vie contre les lionceaux. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont à tort mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils tiennent un langage qui n'est point celui de la paix, ils méditent la tromperie contre les gens tranquilles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent « Ah, ah, nos yeux regardent. Éternel, tu le vois. Ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah, voilà ce que nous voulions. » Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti. » Que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus d'ignominie et d'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils aient de l'allégresse et de la joie, ceux qui prennent plaisir à mon innocence. Et que sans cesse ils disent, « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. » Et ma langue célébrera ta justice, elle dira tous les jours ta louange. Seigneur, prends en main mes combats. Je ne veux pas entrer dans le sommeil en essayant de me défendre dans mes pensées. Je te remets ce qui me dépasse. Je te remets les injustices. Je te remets les paroles qui m'ont atteint. Je te remets les situations qui me font peur. Je te remets les oppositions visibles et invisibles. Je te remets les tensions que je ne sais pas résoudre. Je te remets les personnes qui m'ont blessé. Je te remets ce qui me poursuit dans mes pensées lorsque tout devient silencieux. Père, défends ce qui doit être défendu. Protège ce qui doit être protégé. Ferme les chemins qui ne viennent pas de toi. Éloigne de mon cœur la vengeance, mais garde-moi dans ta justice. Je ne veux pas dormir avec un cœur rempli d'amertume. Je ne veux pas me coucher avec le désir de répondre, de prouver, de convaincre, de gagner une bataille intérieure. Je te laisse être Dieu. Je te laisse agir là où je ne peux pas agir. Je te laisse intervenir là où mes paroles ne suffisent plus. Seigneur, rends la paix à mon âme. Que je ne dorme pas avec un cœur en guerre. Que je ne me couche pas avec la peur de ce qui pourrait arriver. Que je ne garde pas dans mon esprit des conversations imaginaires qui ne produisent que fatigue et confusion. Je te laisse combattre ce que je ne peux pas combattre. Je te laisse défendre ce que je ne peux pas défendre. Je te laisse éclairer ce que je ne comprends pas. Je te laisse fermer ce qui doit être fermé.
Je te laisse ouvrir ce qui doit être ouvert. Que ma nuit ne soit pas un champ de bataille mentale. Que ma chambre ne soit pas un lieu d'angoisse. Que mon sommeil ne soit pas troublé par les mêmes pensées. Au nom de Jésus, je remets mes combats entre les mains de Dieu. Je ne confonds pas la foi avec la tension. Je ne confonds pas la vigilance avec l'anxiété. Je ne confonds pas la prudence avec la peur. Je choisis de dormir comme quelqu'un qui a confié sa cause au Seigneur. Je choisis de relâcher ce que je ne peux pas porter. Je choisis de croire que Dieu voit, que Dieu sait, que Dieu agit, que Dieu protège. Père, garde mon cœur dans la paix. Garde ma bouche dans la sagesse. Garde mes pensées dans la vérité. Garde ma maison dans ta présence. Garde mon sommeil dans ton amour. Que tout ce qui cherchait à m'agiter perde sa force. Que tout ce qui cherchait à m'accuser se taise. Que tout ce qui voulait voler ma paix soit remis sous l'autorité de Jésus. Je ne dors pas abandonné. Je dors confié à Dieu. Je ne dors pas sous la crainte. Je dors sous sa garde. Je ne dors pas en portant mes combats. Je dors en les déposant entre les mains du Seigneur. Seigneur, je ne veux pas passer la nuit à défendre moi-même ce qui dépasse mes forces. Je te remets les injustices. Je te remets les paroles qui ont blessé. Je te remets les tensions visibles et invisibles. Je te remets les combats que je comprends et ceux que je ne comprends pas. Que le psaume 35 ne réveille pas la colère dans mon cœur, mais la confiance que tu sais agir avec justice. Je ne cherche pas la vengeance, je cherche ta paix. Je ne veux pas nourrir la crainte, je veux remettre mes combats entre tes mains. Défends ce qui doit être défendu, protège ce qui doit être protégé, ferme les portes qui doivent être fermées. Et pendant que je dors, garde mon cœur dans la paix de Jésus. Seigneur, il y a des combats que je ne veux plus porter pendant la nuit. Des combats dans les pensées, des combats dans les relations, des combats dans les décisions, des combats dans les attentes, des combats dans la mémoire, des combats contre la crainte de perdre, de manquer, de tomber, de ne pas être compris. Je te remets aussi les combats que je n'identifie pas clairement. Ces tensions sans nom, ces lourdeurs qui arrivent sans explication, ces moments où l'âme se sent attaquée par l'inquiétude, par le découragement ou par une tristesse difficile à dire. Père, je ne veux pas transformer le psaume 35 en colère. Je veux le transformer en confiance. Je veux apprendre à ne pas me venger dans mon imagination. Je veux apprendre à ne pas rejouer les offenses. Je veux apprendre à te laisser prendre ma cause sans que mon cœur devienne dur. Défends-moi sans me rendre amer. Protège-moi sans me rendre méfiant envers tout le monde. Éclaire-moi sans me rendre orgueilleux. Relève-moi sans me donner le désir d'écraser ceux qui m'ont fait du mal. Je remets entre tes mains ceux qui m'ont blessé. Je remets entre tes mains ceux qui n'ont pas compris ma douleur. Je remets entre tes mains les paroles injustes, les silences injustes, les regards injustes, les situations qui m'ont fait me sentir petit. Que ma nuit ne soit pas habitée par leur voix. Que ma chambre ne soit pas remplie par ce qu'ils ont dit. Que mon sommeil ne soit pas volé par ce que je ne peux pas changer. Seigneur, mets une garde devant mon cœur. Mets une garde devant mes pensées. Mets une garde devant ma bouche. Mets une garde devant mes réactions. Si demain je dois parler, donne-moi la sagesse. Si demain je dois attendre, donne-moi la patience. Si demain je dois agir, donne-moi le discernement. Si demain je dois me taire, donne-moi la paix. Je te laisse être mon défenseur. Je te laisse être mon juge. Je te laisse être mon secours. Je te laisse être ma sécurité. Et je refuse de faire de mon lit un tribunal intérieur. Je refuse de condamner, de répondre, de prouver, de gagner pendant que je devrais dormir. Cette nuit, je dépose ma cause. Cette nuit, je dépose mes arguments.
Cette nuit, je dépose mon besoin d'être reconnu. Tu vois, tu sais, tu agis au bon moment. Et parce que tu es juste, je peux reposer mon cœur dans ta paix. Si quelque chose cherche à troubler mon sommeil par l'injustice, je le remets à ton jugement. Si quelque chose cherche à me faire crainte par l'incertitude, je le remets à ta souveraineté. Si quelque chose cherche à me faire revivre une blessure ancienne, je le remets à ta guérison. Je ne nie pas le combat. Je refuse seulement qu'il possède ma nuit. Je ne nie pas la douleur. Je refuse seulement qu'elle dirige mon sommeil. Seigneur, sois ma défense, sans que mon cœur perde sa douceur. Seigneur, je te remets aussi les combats qui ne font pas de bruit, ceux qui se passent dans les pensées, ceux qui se passent dans les attentes, ceux qui se passent dans la mémoire, ceux que personne ne voit, mais qui fatiguent profondément. Je te remets la crainte d'être mal compris. Je te remets la peur d'être oublié. Je te remets la peur de manquer de force demain. Je te remets la peur que rien ne change. Prends ces combats sans rendre mon cœur dur. Défends-moi sans me remplir d'amertume. Relève-moi sans me donner le désir de blesser. Protège-moi sans me fermer à l'amour. Je veux dormir avec un cœur gardé. Pas un cœur armé contre tout. Un cœur gardé par toi. Un cœur défendu par ta justice. Un cœur encore capable de recevoir la paix. À partir d'ici, la prière devient plus douce. Elle ne cherche plus à réveiller ton attention. Elle accompagne ton repos. Tu peux écouter encore ou simplement laisser ton âme recevoir. Maintenant, nous allons entrer dans une partie plus douce, plus lente, préparée pour accompagner ton sommeil. Si tu sens déjà tes yeux se fermer, ne lutte pas. Tu n'as pas besoin de rester concentré avec effort. Tu peux simplement laisser cette prière continuer doucement dans ton espace. Même si tu dors, la parole de Dieu peut rester comme une atmosphère de paix autour de toi. Ce n'est pas une formule magique. C'est un acte de foi. C'est une manière de dire « Seigneur, pendant que je me repose, je te laisse remplir ma nuit de ta parole. » Nous allons maintenant répéter des passages courts inspirés du psaume 91 et du psaume 35. Pas les deux psaumes complets encore et encore. Nous allons faire des cycles doux, une parole d'abri, une déclaration de protection, une parole de défense, une prière courte, puis une pause. Et chaque cycle deviendra plus calme pour que ton cœur n'ait pas besoin de rester en alerte. Tu peux laisser la vidéo continuer. Tu peux fermer les yeux. Tu peux relâcher ton attention. Tu peux simplement recevoir. Laisse la voix descendre. Laisse ton corps se reposer. Laisse ton esprit relâcher ce qu'il ne peut pas résoudre maintenant. Si le sommeil vient, reçois-le comme un cadeau. Pendant que tu te reposes, que cette parole accompagne ton atmosphère. Pendant que ta foyer devient silencieuse, que la paix de Dieu demeure. Pendant que ton esprit se retire doucement du bruit de la journée, que ton cœur reste sous l'abri du Seigneur. Nous allons entrer dans ces cycles sans urgence. Il n'y aura plus d'appel fort. Il n'y aura plus de pression. Seulement la parole, la prière, la paix et de longues respirations spirituelles pour accompagner la nuit. Que cette dernière partie soit comme une couverture posée doucement sur ton sommeil. Que la paix de Dieu accompagne ton repos. À partir de maintenant, tu n'as pas besoin de rester tendu. Tu peux laisser cette prière continuer comme une présence douce dans la pièce. Si tes yeux se ferment, ne résiste pas au repos. Si ton attention diminue, ne te sens pas coupable. La nuit peut recevoir la parole de Dieu, même lorsque ton corps commence à dormir. Laisse les psaumes revenir doucement, comme une vague de paix. Laisse les déclarations simples accompagner ton sommeil. Laisse ton cœur entendre encore et encore que Dieu veille, que Dieu garde, que Dieu soutient, que Dieu ne t'abandonne pas. Cette partie n'est pas faite pour te réveiller.
elle est faite pour t'accompagner dans le repos. Tu peux maintenant laisser cette prière devenir plus simple encore. Il n'y a plus rien à forcer. Il n'y a plus rien à prouver. Tu n'as pas besoin de rester accroché à chaque mot. Laisse seulement l'atmosphère de la parole continuer. Laisse les phrases passer comme une présence douce. Si une pensée revient, ne te bats pas avec elle. Ramène-la simplement à Dieu. Si ton corps devient lourd, laisse-le devenir lourd. Si ton souffle ralentit, accueille ce ralentissement. Si tes yeux se ferment, laisse-les se fermer. Le but de cette fin de prière n'est pas de te réveiller. Le but est de garder autour de toi une direction spirituelle pendant que tu descends dans le repos. Une parole de refuge, une parole de défense, une parole de paix, une parole qui rappelle à ton cœur que Dieu veille. Même si tu n'écoutes plus chaque phrase, que ton âme reste enveloppée par cette vérité. Tu es gardé, ta maison est confiée, tes combats sont remis. Ta nuit peut devenir un lieu de repos. À partir de maintenant, la prière devient plus répétitive, plus douce, plus simple. Ce n'est pas pour remplir le silence, c'est pour accompagner le repos. Tu peux laisser les mots venir et partir. Tu peux laisser les psaumes revenir comme une vague calme. Tu peux laisser ton cœur entendre sans effort. Dieu veille, Dieu garde, Dieu soutient, Dieu demeure. Maintenant, laisse même les mots devenir plus espacés dans ton cœur. Ne cherche pas à retenir chaque phrase. Laisse seulement la paix travailler en profondeur, comme une lumière douce, comme une main posée sur l'épaule, comme une présence qui ne force rien. Si ton esprit s'éloigne, ce n'est pas un échec. S'il revient, ramène-le simplement au Seigneur. Si ton corps demande le repos, accepte ce repos. Tu peux descendre doucement dans la nuit, non pas dans l'abandon, mais dans la confiance, non pas dans la crainte, mais dans la présence de Dieu. Si tu commences à t'endormir, ne lutte pas contre le repos. Laisse les mots devenir comme une couverture posée sur la nuit. Dieu comprend même ce que tu n'écoutes plus consciemment. Cycle de sommeil, première respiration. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Seigneur, je demeure sous ton abri. Ma maison est placée sous ta paix. Mon sommeil est remis entre tes mains. Je ne reste pas sous la crainte. Je repose sous ton ombre. Je ne garde pas cette nuit dans mes forces. Je la dépose devant toi. Cycle de garde. Tu es mon refuge et ma forteresse. Tu es mon Dieu, en qui je me confie. Père, que cette vérité descende doucement dans mon cœur. Que ma respiration se calme. Que mes pensées ralentissent. Que ma maison soit couverte. Que les personnes que j'aime soient confiées à ta main. Que ce que je ne peux pas surveiller soit gardé par toi. Cycle de défense. Éternel, défends-moi contre ce qui me combat. Prends mes combats entre tes mains. Défends ce que je ne peux pas défendre. Protège ce que je ne peux pas protéger. Éloigne de mon cœur la vengeance, l'amertume, la crainte et l'agitation. Garde-moi dans ta justice. Garde-moi dans ta paix. Garde-moi dans ton amour. Cycle de repos. Je n'ai pas besoin de rester en alerte. Dieu veille. Dieu garde. Dieu soutient. Dieu connaît ce qui est visible. Dieu connaît ce qui est caché. Dieu connaît les besoins de cette maison. Dieu connaît les combats de mon âme. Je peux dormir en paix. Cycle de confiance. Seigneur, couvre ma nuit. Couvre mes pensées. Couvre mes rêves. Couvre mon cœur. Couvre ma famille. Couvre les portes de cette maison. Couvre le silence de cette chambre. Que rien ne vole la paix que tu donnes. Que rien ne prenne la place de ta présence. Que mon âme se repose dans la confiance. Cycle de relâchement. Je relâche ce que je ne peux pas résoudre.
Je relâche ce que je ne peux pas contrôler. Je relâche les paroles qui m'ont blessé. Je relâche les inquiétudes de demain. Je relâche les scénarios qui fatiguent mon esprit. Je remets tout entre les mains de Dieu. Le Seigneur est mon refuge. Le Seigneur est ma défense. Le Seigneur est ma paix. Cycle final du loop. Mon cœur descend dans le repos. Ma maison descend dans la paix. Mes pensées descendent dans le silence. Je demeure sous l'abri du Très-Haut. Je repose à l'ombre du Tout-Puissant. Le Seigneur prend mes combats. Le Seigneur garde ma nuit. Le Seigneur veille. Je peux dormir. Je peux me reposer. Je peux recevoir la paix. Amen, Seigneur. Maintenant, dans ce cycle, je laisse la parole descendre lentement sur mon sommeil. Je ne cherche plus à tout comprendre. Je ne cherche plus à tout contrôler. Je laisse Dieu être mon refuge. Je laisse Dieu prendre mes combats. Je laisse Dieu couvrir ma maison. Je déclare avec calme, ma nuit appartient au Seigneur. Mon sommeil est confié à Dieu. Ma maison est placée sous sa garde. Mes pensées se déposent. Mon cœur se relâche. La paix de Jésus reste ici. Et dans le silence de cette nuit, je peux dormir sans crainte, parce que Dieu veille. Cycle de paix silencieuse. Seigneur, je laisse cette chambre devenir calme. Je laisse les bruits de la journée s'éloigner. Je laisse mon cœur descendre dans une confiance simple. Tu es ici. Tu gardes cette maison. Tu connais mes besoins. Tu connais mes combats. Je n'ai plus besoin de tenir la nuit par mes propres forces. Je peux recevoir ton repos. Je peux dormir sous ton regard. Cycle de paix sur le corps. Seigneur, que mon corps cesse de porter la tension de cette journée. Que ma nuque se relâche. Que mes épaules descendent. Que mes mains se reposent. Que mon souffle devienne plus calme. Je ne suis pas obligé de rester en défense. Je suis sous ton abri. Je peux recevoir le repos. Cycle de paix sur les pensées. Père, si une pensée revient, je ne la suis pas. Je la remets à ton amour. Si une inquiétude revient, je ne lui donne pas toute la place. Je la dépose à tes pieds. Si une crainte revient, je la laisse devenir petite devant ta présence. Dieu veille. Dieu garde. Dieu connaît le chemin. Cycle de paix sur la maison. Que cette maison soit calme. Que chaque pièce soit couverte. Que chaque lit soit gardé. Que chaque personne soit déposée dans la paix. Que les portes soient sous ta garde. Que les fenêtres soient sous ton regard. Que le silence de la nuit ne soit pas un silence de crainte, mais un silence habité par Dieu. Cycle de paix sur les combats. Seigneur, les combats que je ne peux pas résoudre maintenant, je te les donne. Les réponses que je n'ai pas encore, je te les donne. Les injustices que je ne peux pas réparer cette nuit, je te les donne. Les personnes que je ne peux pas changer, je te les donne. Je ne dors pas en abandon. Je dors en confiance. Je ne dors pas sous la menace. Je dors sous ton nom. Cycle de paix sur les rêves. Garde mes rêves. Garde mon inconscient. Garde les souvenirs qui pourraient remonter. Garde les émotions fragiles. Que rien ne vienne troubler ce repos. Que ma nuit soit couverte par la douceur du Seigneur. Que mon âme entende encore. Tu peux dormir, Dieu veille. Cycle de confiance lente. Le Seigneur est mon refuge. Le Seigneur est ma défense. Le Seigneur est ma paix. Le Seigneur garde ma maison. Le Seigneur connaît mes besoins. Le Seigneur prend soin de ceux que j'aime. Je peux relâcher. Je peux respirer. Je peux dormir. Amen, Seigneur. Cycle de paix pour le réveil. Seigneur, prépare aussi mon réveil. Que je ne me lève pas avec le même poids que celui avec lequel je me suis couché. Que mon premier souffle soit visité par ta paix.
Que mes premières pensées ne soient pas dominées par la peur. Que demain commence sous ta grâce. Cycle de paix pour ceux qui écoutent cette prière. Père, visite aussi la personne qui écoute maintenant. Tu connais son histoire. Tu connais sa maison. Tu connais son lit. Tu connais ses inquiétudes. Tu connais le nom de ceux qu'elle aime. Pose ta main sur elle. Donne-lui un sommeil réparateur. Donne-lui une nuit gardée. Donne-lui une paix que le monde ne peut pas fabriquer. Cycle de paix contre la solitude. Si cette personne se sent seule, rappelle-lui qu'elle ne l'est pas. Si elle pleure sans témoin, rappelle-lui que tu vois. Si elle attend depuis longtemps, rappelle-lui que tu n'es pas en retard. Si elle a peur de ne pas tenir, rappelle-lui que ta force soutient les faibles. Le Seigneur est proche. Le Seigneur est doux. Le Seigneur reste dans cette nuit. Cycle de paix final. Je reviens encore à l'abri du Très-Haut. Je reviens encore à l'ombre du Tout-Puissant. Je reviens encore à cette vérité simple. Dieu veille. Je laisse mon âme descendre dans la paix. Je laisse ma maison descendre dans le calme. Je laisse mes combats dans les mains du Seigneur. Je peux dormir. Je peux me reposer. Je peux recevoir. Amen, Seigneur. Cycle de paix très simple. Je n'ai plus besoin de courir dans mes pensées. Je n'ai plus besoin de surveiller chaque détail. Je n'ai plus besoin de porter demain avant qu'il arrive. Je suis ici. Dieu est ici. La nuit est entre ses mains. Mon souffle devient calme. Mon cœur devient calme. Ma maison devient calme. Cycle de paix sur la foi. Même si ma foi est petite, je la dépose devant toi. Même si je suis fatigué, je viens sous ton abri. Même si je n'ai pas toutes les réponses, je garde cette certitude, tu es fidèle. Tu ne m'abandonnes pas dans la nuit. Tu ne détournes pas ton regard de ma maison. Tu ne méprises pas mes peurs. Tu viens les couvrir de ta paix. Cycle de paix pour lâcher prise. Je lâche ce que je voulais contrôler. Je lâche ce que je voulais comprendre maintenant. Je lâche ce que je voulais réparer cette nuit. Je lâche ce que je voulais prouver. Je lâche ce que je voulais porter seul. Et je reçois la grâce simple de dormir en paix. Le Seigneur est mon refuge. Le Seigneur est ma défense. Le Seigneur est mon repos. Amen, Seigneur. Cycle de respiration douce. Seigneur, je respire plus lentement. Je laisse ma journée derrière moi. Je laisse mes pensées descendre. Je laisse ma maison entrer dans le calme. Je ne retiens plus ce que tu veux prendre. Je ne serre plus ce que tu me demandes de déposer. Mon souffle devient prière. Mon silence devient confiance. Ta présence suffit pour cette nuit. Cycle de paix plus profonde. Le Seigneur est ici. Il n'est pas pressé. Il n'est pas loin. Il n'est pas distrait. Il voit la chambre. Il voit le cœur. Il voit la fatigue. Il voit les combats. Et sa paix peut descendre plus bas que la peur. Cycle de repos prolongé. Je peux dormir sans tout comprendre. Je peux dormir sans tout contrôler. Je peux dormir sans tout résoudre. Je peux dormir parce que Dieu veille. Je peux dormir parce que ma maison est confiée. Je peux dormir parce que mes combats sont dans ses mains. Je peux dormir parce que son amour ne se retire pas pendant la nuit. Cycle de couverture finale. Que la paix couvre mon esprit. Que la paix couvre mon corps. Que la paix couvre mes rêves. Que la paix couvre ma maison. Que la paix couvre ceux que j'aime. Que la paix couvre demain avant même que demain arrive. Le Seigneur est mon refuge. Le Seigneur est ma défense. Le Seigneur est mon repos. Je reçois. Je relâche. Je dors en paix. Que le Seigneur garde ton sommeil. Que sa paix reste sur ta maison. Que sa parole demeure dans ton cœur. Que ce qui était lourd perde sa force.
que ce qui était agité se calme, que ce qui te faisait peur soit remis entre les mains de Dieu, que ton corps retrouve le repos, que ton âme retrouve le silence, que ta maison demeure sous la protection du Seigneur, que le psaume 91 soit comme un abri sur ta nuit, que le psaume 35 soit comme une remise de tes combats entre les mains de Dieu. Repose-toi maintenant dans sa fidélité, que ta nuit soit douce, que ton réveil soit accompagné de paix. Je termine cette prière sans agitation. Je la dépose comme une dernière lumière dans cette nuit. Que la paix reçue ne soit pas seulement pour ce moment, mais qu'elle demeure pendant le sommeil. Que ton cœur ne revienne pas à la peur. Que ta maison ne revienne pas à l'angoisse. Que le Seigneur garde ce qui a été confié. Au nom de Jésus, Amen.